Norok tumo jodi khorang khwna tong hwnkhe, norok just khorang gasuk di. Chwng drugs ni against o choba khlai chini sikla chalaino chwng mwthangnai di hwnkhe norok mwthangnai ni khorang yasai. Chini sikla chalairok drugs ni against o choba khlai chini sikla chalairok mwthangnai de? Mwthangnai de? Mwthangnai de? Hambai. Tai hwnkhe chwng sak kaham tongbai se kha kaham tongnai. Kha kaham tongkhe se lam kaham thanai. Lam kaham thangkhe se chini choba o kwplai wngwi chini bubagrani je thansa ni choba ni kwplai khlai chini permanent solution chwng tubui mannai. Abono chini naharmung wngnani nangnai. Tai chwng jotono sai mano, sikla chalairok khe chini somaj ni bekereng. Jephuru chini ukolokni chini bekereng kwrango abono chwng thong thong khai bwsai mano. Abo hai kheno chini somajo bo chini dopha bo jephuru sikla chalairok kwrak khlai, kwkrwk khlai, kubui khlai choba khlainai. Chini bubagrani samplio tongwi thansa kha baksa khlai bwswng choba ongkhornai. Aphuru no chini choba kwplai wngnai. Bwskangni je bubagrani je one last fight choba o chwng kwplai wngwi chini dophani bagwi chwng permanent solution tubunai, tubunai hinwi chini joto sikla chwng swmai ma tangnai hai se. Aboni bagwi tini o jora bo tini rwchapdi mwsadi kunu problem kwrwi. Chwng jotono pal khe rwchapmung mwsamung bisingtwi chwng enjoy khlainai. Tang hai khe ang bo khoroksa rwchapmung hamjaknai no. Ang tabuk jora jora khe bui rwchapmani tini bo bui rwchapmani rok khai mwsamani rok khai belai no kha tongo. Tang khe chini bwthwi o tongo rwchapmung mwsamung. Chwng chini dopha o rwchapmung thwiphuru bo chwng Henry kamo bo rwchapmung surbai ni kabo. Waying khiliphuru bo muthu kangkhe chwng le le le. Abo bo amkhe no chwng muthu. Chini thwio se rwchapmung mwsamung tongo. Chwng phwrwngya se aswk rwngo hwnkhe chwng phwrwngjakhe teibo rwngnai. Chini dopha rwchapmung mwsamung tongo. Abo rwchapmung mwsamung bai kuno hamya wngya borok. Kwbangma borok mane chajakya borok sai mano. Tangwi bole aro rwchabwi tongkha. Tangwi bole mwsabwi tongkha. Chini mwtai ri phan se rwchapmung mwsamung kwrwi khe mwtai se wngya. Goria puja phuru bo mwtai ri khe mwsanani nango. Mamita puja phuru, mamita, mwtai ri phuru bo mwtai ri khe mamita mwsanani nango. Joto je rwchapmung mwsamung chwng gwdalwi tong khe chini Tiprasa thwi se tongo. Aro le tamo sa wngkha ba? Aboni bagwi ang belai kheno kha tongo, rwchapmung mwsamung nukha hwnkhe. Tang khe agi college o tongphuru rwchapmani chini college music band tongo. A music band bisingo top 10 ni singer amo khoroksa tongo. A jagao chini college band o tinta language bai ang rwchabo. Tamil, Malayalam, Hindi bai ani allow khaio chini college music band o. Rwchapwi every year o chini inter college competition go chini Coimbatore zone o. Anna University under o je engineering college tongmani a jagao inter college competition wngkha every year o. A jagao ang participate khlaio. Tinta language bai ano rwchapnani allow khaio chini principal. Kaisa Tamil, Malayalam, Hindi. Every year nang second year khe first jephuru ang trophy tunai. Abo kaisa ani langmani mukumui nai kha tongo. Tangkhe thwio kwrwngjak tongo rwchapmung mwsamung bai chini Tiprasa rok. Aro tongo bai chwng rwchapmung mwsamung muitu mano. Amo hai kheno kwbangma chini o jaga tongnai bisingo kwbangma talent tongo. Chwng rwchapmung mwsamungni bisingo career swnam mano, thwngmungni bisingo bo career swnam mano, kwbangma chini doctor, engineer, scientist wngmani karibo. Kwbangma chini Tiprasa siklarok sak kaham, kha kaham, tong kaham tong khe, drugs ni chalai tong khe, jotono jani jani imangno mukthang khlaiwi, chini dophani imangno mukthang khlaiwi, chini sakni family ni naikol manwi, kaham khe naikolwi, chini somajno chwng kuchuk kwplai khlai mano. Aboni bagwi specially tini o je program songchanai no ang belai belai kheno pai phlai hambai ma rwo. Chini Tulasiko amchaini joto lukurokno, Asrambari ni joto lukurokno tini khoroksa khoroksa khe ang belai kheno kha kaham yapharo. Tini aswk program kaham khlaiwi chini sikla chalairokno drugs ni phiyokna bagwi je awareness khlaimani, aboni bagwi ang khoroksa sikla wngwi ang belai kheno kha tongo. Haino hai chini bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Bubagrani je thansani mari, bubagra thansani mari bisingtwi chwng tini teibo thansa wngwi kwrak wngwi bubagrani samplio tongwi chwng bubagrani je one last fight choba chwng kwplai bagwi jotono tiyar ma tongnai. Tini bagwi aswk situng haino hai bwskango chwng teibo rwchapmung mwsamung nailainai joto kha baksa phan baksa yak baksa khlai. Omono ani kaisa request tongnai, chwng thansa ma tongnai, thansani phanno rangni phan phan paiya, abo chwng muitu ma darwngnai, thansano chwng salsa kwplai wngnai. Aswkno haino, aswkno situng haino hai jotono hambai riwi chini program luaji rinai rok jotono hambai riwi chini honorable deputy CM no pai phlai hambai riwi ani kok sama aswk din situng jotono hambai, thansa ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, hambai.